Hola. Y estamos acá. Hoy estamos acá con el Nachito, mi amigo. Chocame los 5. Chocame los 5, boludo. Cara dura. Chocame los 5 que estamos en cámara. Bueno, al carajo, yo sé. Estamos haciendo fogatita. Acá atrás está el hermano. Dale 5 pepas para comprar ese vídeo. Y ahí está mi hermanita. Qué porquería. Acá estamos haciendo toda la fogatita con papel, madera, todo. ¿Eso es para la mierda de tu canal? Sí. Para la mierda. Ah, dame tu encendedor. Está ahí. ¿Dónde? Lo tenías vos, yo no te lo agarré. A ver, estamos acá haciendo la fogatita con el palitito. ¿Quién prendió esto? De tu carita. Vos lo prendiste, ¿no te acordás con el encendedor? A ver, estamos acá. Ahí afuera, fuera parque, amigo. Con un pedazo de coso ahí. Estamos acá subiendo el video. Vení, mirá la saqué. Si no mal pienso, vamos 1 hora 19 minutos. Papá. O 20, algo así. Me está 24. apretando. Estamos acá con el fueguito, toda cosa, mirá. Y ahí atrás está tratando de prenderlo el otro. No, mirá. Sí, apenas prendiste el palito y no te sirvió. Sí, aprendé del cuco vos. Sí, bonito. Nosotros de ayer estamos. Bueno, como aprendemos re fácil, no aprendemos la fuerza bruta. Sentate y dejate. Bueno, chao. Ay, se me cayó. Estamos acá. Vamos. El encendedor, pedazo de pelotudo. Yo no lo tengo. Ya me gusta. Ay, dame papel. Hijo de perra. Ah, boludo. Ógate por mí que te mueras. ¿Tú tenés que? Sí, pecado. A tener amor que no vuela en la cabeza, que se pone... 5. Te quemaste, hijo de perra. No te doy ni uno de papel. Sí que no me hace reír. Ay. Lo poquito que pongo, bueno, esta noche que me... Vida sin olvidar. Madre Santa de Calcuta. Ya. Ah, pochotala. Nacho. Ah, no tengo. ¿El librito? No, no te duermas. esa aguja. No. Tomá, son las últimas. Estas son para vos, poquitas. Ya que estaban rotas, se las llaman. Bueno.